Ya, o te whataro whatu le malo te tātunu nei tu lao le fiafi. Ia, ele mana tu maulunga o lo manu ia lava fuafuanga ma tiu te tau awe o le tātou tunu o lo whenga nei tu lao le aso, atunu na o lo whatu a whera whai me le tātou tunu nei tu klope I vaenga ese o le klope o laulangi o lo lalampapa o le malu o le tātou tunu a o I nei salonga. Ia po le atunu o masani o ta ue nisi o tātou le tātou o Samunda. Ia ta ula e ta maiti fo I le a broken English o Samoa. O lela, se I sile mai fo I le malo le tātou tunu. Le mafuanga le ne mafua ona fai atu nei live. Ona o se tamu fai fo I le ia malama lama le leilo tātou atunu. I meo lo tutupu I nei Samoa. Ia male anga ngaole male fale tonu le we tātou nei Samoa ona o le pelenga lava o tātou ele male tātou ia tau ona lumanai mo aso I luma a wale tātou whanau la lubawa ia roka pena ele o iloi la tau le melo o tupu nei a o tātou nei o mātutu o lo o sile fie malamlama ele tūle nei ia o lea ua tātou mamlama ia ora ona tātou whailoli nei whawhitauri ia o nei la o lea la a tau sila mai foi. I nisi o le o toa o le atunu ia po o le sila mai ia po le tolo tamauli ia po nisi foi o uso o le tātou alalafanga nei I salafai le motele I sal le nu tolo tamauli tolo tamauli salonga le motele salafai ia po le nu fai me fai ia mo to sile fiena yo uso o le mele o ia I terminei o tangata o lo mfai no mai mo me terminei tātou le terminava nei wa se lau se full mal fitu tai o I tu fa la langi o lo pena o la to mai mo mai le terminava nei ia te tātou o le la sile mai sa mo fa mo le la tu ina mai le fetalanga ia mata mua le pepal nei ia le prestene ia mata mua nei le motele se la fai pulono se la fai ina io to malama le lei e le mafuanga o mafua ona fa no noa la fanga nei o salonga ia por tolo tamauli a me se foi le malu la telo tatu atunu I melo tupu nei Samoa pe to sisile malengu melana sisile le leito to mai Samoa Land Cooperation private company. It is a private company. Ole company tuma oti. Ole la. To si sila mai le me le to le toto shell na to si sila mai numerana. Lo miliona. Fasela wafelna. Ole tupelna. Olo mawa ele company le sala si ile tau sanga tasi. Lo miliona fasela wafe. Si sila mai ai. Ona to si sila mai le lalo. I tangata ia o lo latou o nina po o latou pulea le ele po le makeki nei a salonga le afionga na le hon fui mauina liunga le na po tona mai ai tona matu le register office address is tona mato faliata sa Samoa Morto se le fia Samoa le trune le aso los fulu le to se mai appointed la solution valu o September le a favor se la uivas fulu ona so mele dalo shareholders o la nei o shareholders is also a director so mai dalo shareholders is also a director name it is tuila e pasai le mali ele ngoi Botou silsila mai Samoa. Silsila mai. Register office address. Unulolo. Faleata sa Samoa. Botou silsila mai. Manino mai. Citizenship is Samoa. Nala utou silsila totoa mai ma silsila manino mai Samoa. Lua afe lima sulfitu. Pa ion malo le tato nu olo silsila manino mai le tato live. Taimi lama nei. Ele tato mta upu me tato proclame leo tato fatartanoinga ile taimi lama nei la fiafi nei ia I Samoa olo mato lai vina po fa bato po inato nei proclame po le tato vilo nei nei salolonga o se fa no nga tele le ia salolonga
ona o nei whawhitauri wa te tupu mai pe ona tō sila fia Samoa a whai fwoi tō te sila fia o le tō unga na whai ele malo ia po tui la e pasai lele le kapineta heita pipi o le tō unga male ia inga sa whai o ele a salelonga ina ia whaanga ina lea mole lau telo lea tunu public service pe a whapalani lea public service peta iane tau sisila mai pepa nei o lea ua toe ua ave le malo i lalo e le company lea tuma oti e ta ua o le private company o le salasi o lo pu lea e le sunga ia liunga ia faumuina ia matu la e pasai leo le tatou pale mia leo ua sila to ai le tatou nisi foi o tala vou o le tatou afianga o salelonga pe o sila mai lena sa fa manino le atu e leo se mea foi le fa pe ma te fausia le ai o me o lo tonu i le malo fa mo mongo nei wa le sa fesiringia le tatou MNRE po le ale me o tupu ili nei ele nei salelonga le tatou makeki nei lua afe o fa fonga le sunga le pale mia lua afe valu se lau fits full mon lua mon tupu eka le nga fa yai le fonga le malo na le lato intention lea e fua e fa ile lato protect po lato fonga lea mo le malo lau telo Samoa fa e tono ele o salonga petai na lato avea lea o le fasa lau tols fuluafe Mamlama mo tato mta upulea. Fasa lau tols fumale, tols fulmo tu wafe. Ele ia, le na ufa patine. Na sai nia e fo ele le fionga le mali e toa. Ele taimi o kofi lau eki. Mo le wo so nele SSIG. Ia fa mo monga lilo nei sa tanu mia i lalo le ele malo ina ia awane i mala malamai. Le tala vou ma tupulanga lalo vao le tatou lalafanga. Ia me se foi le tatou malo le tatou atunu ato o awala fa pio nei. Le o faia. E taimi nei. Le la auto sila mai nei la foi la fa inga le tupe ato nei na fa mo la se uso. 2 miliona fa se la wafi. Le si to mai fa mo sa mo nei te auto fa pe ma to te pelo. Moli mau pepa. O tupena e maua ili tau sanga tasi. Ole o alu lalo le tampan le kampangini nei o le sala si o le fano noanga la nei o lalfanga ia po le afioanga nei ya salonga le ngata ya salonga ma le lalo ma le Samoa atoa o lo tupo nei fa fitauli le bo ya me tonu la le o le tutu unga male inga na yai na tu ina tu le malo peta yane fa mai le fam talanga le MNRE le la le po le matanga wenga le malo fa mai o la wala tu ave i lalo le tampani ne ta o le sala si ele o ko yai la le malo a o le o i lalo le sala si wala ko pu le ele ne yo salonga o le upumanino ala ia langa o le sa mato so e va ngale o i la le se ele malo sa mo sifo le ta pipi langa ese le tanto nunga ese le tu unga le sa fai mo mua esele ya ingale sa fai momu a soi fua ko fila weki esele mele o fai e kuile e pasa ilele wa ave ilalo le kampangia salasi a oia oro shareholders also and director la uama fauna liuma se la ole shareholder mele ko la oro pulea e rungunge me mongia le me moni la vale o le ala se il malo manga sala il malo le turanga le langa bo fa pili wa fa pili le malo i lo tanto nunga ki vai popo o ne ki vai popo ma le sai g wa fa pili le malo le afionga salonga ile ya inga le sa fai momua ai pe te ane wa ku le ia ku le e pa maliunga i lalo le sala si o ai le tono malo ma o ai le tono ka peneta malo e ja pipi ku la e pam fo muy o ku la e pa ma fo muy na le tono ma mo wena ku pe le rungunge moni la ai le se ku pe munge mo me le se ku pe con el meu le se ku pe munge ya o le fa no anga la Samoa ine to fesili ngia pe sa bo fa no ai le to ta mauli pe to se to te fesili ngia foi pe sa me u ala nga ai ele
Mengi fo I ngari wa mai o le mingis kao sala fa. Ale va fa ke funga la au ku la pa ngora ngala la. Ngale va ko poko fo me fe ngom ke ding sama ngasia. Ale va ko kango ku la pa fa ke funga la au ngala la. Mongi lava. O pe ya se me fo ya ngale. Mongi lava. Ya ngale. E pa poko ya mingis kao sala fa yo. Wa ko fa ke funga la au pa me ngora ngala la. Mongi lava. Ngar ka pong ya ngoku ai ka kwar pe ku pa me pelo. Mongi lava. Ya. Ya, talam matamu, la sau fasoa po sau langona, o le fu umana sau noa se uso nei, ele tulanga le male mauna langona, ele fa le tonu le wei ei o lato ele tono salonga. Amini o pelenga I o le toto male ano male tino le tangata ola, ele afio anga o salonga. Whanangu pe o lua o whak. Whakuri o ngai le whakupe o whakuri pule ka ua kako. Pare me. E makua ke ia whare kongo ngi me whai. O me ele lea, o me ele lea. O me mama, o me mama. E na o rango inga pangi mo mori mau inga whamau. Kankanga e me makongu le wafu. Ya, whanua ne le wafu. O le mele bali me maka. Ya, e vanlau me maka te matamu se whamama patino mai le mele whamama. Le nga ne wanga oi le LTA. Which is a customary land e pule ei oi. Yeah. Ale wai lalo le LTA. Ale wai lalo le LTRA. Wafu me male spa. Le ala lunga I mai. It's a government. Say falo. Say sila mai sa mo mole. It's a customary land Samoan government. Owner Samoa Port Authority. All boundaries are not fenced unless otherwise shown. Now what do you see the manino mai fa mo mole Samoa e fa mo monga manino. O le whanua mako. O le whanua. Se furu ongi e kausanga o whinga. Se furu ono tau sanga. Olo, o umi ya. Le awa fuangi umana. Le anga kari mai li unga le fe. Le kausanga. Tali li unga ele area. Sidanga. Se fa manino fa mo mole. Wa ma fa karangon ma komanga o kurenga wafu makaulanga. Ala wa fuangi. E ko kari mai wa fuangi ma kamu se ma fangua. Ia. Ala kari mai li unga ma fa karangon ma ka kurenga wafu makaulanga. Ia se I whamanino le lei, le tusile nei, ina ia whaitau wai le mamalu lau telo le tātou atunuu, ina ia awane ia se fesili fo I le pe e ba salo salo, pe whapea ua tātou whaatupuina ni me se ma ni me whapeo pio, a lei o le manino le lei I tātou whamomongon nei. Sangia li unga. Mea nei o lo tupu, ia tau sila mai Samoa. Le tusile na lo manino le lei le tau whaitau. Wha mole. Wha soartu ki tātou vilo nei. Ina ia maa malama. Ai le tātou. Mai le saingi le wha mole se koe. Se wha alia ngā le saingi le. Le saingi nei o ai o ngā le saingi nei. Se wha. Sangia li unga. O whamuina. Tia li unga. Minister o puna oa. Whanatura. Male sio manga. Ia ole upu le oluma ngi fa mo le Samoa. Ele ngi me pepelo me e fa ali. O me moni. O to mo mai. Office of Minister of Natural Resources and Environment. O to mam lama nei so ta. Ono so nga diska mi mo so. Ki vai bo. Le la besi la ku. Ole la besi Le la besi la ku. Perfectai. Le pelo le fa unga ku le. Nako. Ka penga le vis. Fa ya tutui. Ko sawa mau kama le nganga se sime kama kokolo. Monia. Ele ko vale fo. Ana yo kama vai ho le akaya. Ya. Le ngone le la 7570. Ya. Nga oye ko ma ko le. Ya, fa ka se fa manino le ia sila tola tu. E fai ma o onga. Ia ma fa mana tunga ile tato atu. E le o toe iai se saunga le mutu no Samoa. O le ua tātou pāsoro atu I tūlanga o le mawhatia malpolonga o le tātou atunu o le whao o le o tātou I le awala pala. O lea sa fai mai le pane mia mai o le whakore puru. Alo whai aku. Aku mo ka pusiri. Aku mo pusiri. Ai le sumu. Ai le sumu. Langa ele va penga mo office se puru ko le va ngoa. Le sumu ko kolo na ba fu ko ba ngoa. Mai mangoa. Mongia. Whakuri onga.
Ai oi PM oi fa fingi ngo PM kan ko ngo fiende. Ai ki ngo ai fo ma ko ai. Fa manino mai le mtau pulea salam. Fa sala fa ngoi lunga le One News. O le sau no le fa salam fa ngoi. Fa ngoi. Ai le fe lo ai oto. Nai kalinga. Le la se au tilo ma se le malo le tato no. E me manino nei. Ini nei fa pe o tato fatua ni me pepelo. Ai le leia o le manino le tato tunu. A le ufasa monga le. Le na o le faalinga le nei ua tuina ia ngai sere upo ua tuina atu I lalo o le fai upo suma fa o le tula fono ia masalo e vavele tau fai tau ai leia le tuina atu I lunga le kako kemara lea tau te fai tau manino le leia ai a fa pea ia koe ki ma koe ki ma koe ki ma koe ki ina ia tau malama le ma fai tau na io to malama manino sa mo si o matua tunu pele I o matua loto ai le leilo to no fo malama e le nga fo le tato fe ngai e matato fe misai ai le o malama nisi o malo le tato tunu le mafu anga leino na fase a le SSIG e ama uso nei tolo ta mauli e ama le afi o salonga le ngata ya salonga ia ma le tele o fio anga le tatu atunu ule ono se la fai ia ma pena foi tu mua ile mea o tupu nei le tatu atunu o lea o lo o lafi le tatu pale mia e le o tawina atu manino le mafu anga sao ma le manino nei mea a o le pero le tatu pale mia ia o le fa palangi nei ia sile mai Ministry of Natural Resources and Environment public notice of intention to take a customary land for public purpose. O ka se manino na mea Samoa te tiro manino mai Oi pai ta PM. Lea ua matua I ngā oia I le sunga le pale mia kule pasai lele we sila mai me nei awange ngalo le ka fa masingonga la solusu mal fito le masing nei lea fui la koe koko I monguku ki fai popol de tautala le la wa fai a so pio nga e fia ka mafangei mafai mai ngei e ke la koe loka mai ki fai popo le wangi ki fai popo le so wake ki fai popo kulepa a wa ko solo mai I le wa solo tula fongo ta fa msonga mua e tele a wai mai ile pule anga le fa msonga e tele a wai mai e wa tu mai fonga I foringo ki fai popo kulepa ile so wake awange ele sauka fa msingo la solusu fitol masinga nei ma au mai la o mol mau ile me wa ma fonga tua ina ki vai popo le wa misi ki vai popo long to luma lan fa nau wale se mato felo inga wale se mato maftanga wa elo kala o pe la o passport le ai ma so wa ya ka ngai fa ilme ngai wa fa ngalo power e ki ka wa fa pe ayo ke pala ai ke le yo to ta mauri ele pala ai fo ya ke kurepa o le truth le talmoi ai ke ikai langa ai ke lo le sa o me kalmoi au le sa ka misonga ele so wake le la ngonga wa ka su yer ma King. ya O kama Ole ko uma le akole. ya Ko uma la wa na ko felo ina mas fulong kau sangan fa mo ko ngale lewa. ya O kule. O ka lo o se ka. Sa pusi lo lima. Nga o lo wone no ingo le fa wone no le wa fulu salo. monila E ingo kam fa nga nungi. Ele wo kamingi. ya Ele ko wo. ele wo ko mer ka fa valea Kapea ila no fa kan ma ko kai. mongia ele fa pe na vai la lo ku le pai ele ka ko ku fa pe ai ka ke vale fa pe ai ka ke male asikakala se koe sau kasi ala se koe kau sau kasi wa o sare longa mau ya Dice ko me uma le fai ko sa longa ma me ke fa valere ku leo ka wa se fa maurunga bla se fire ko fa se ke le ko ai kara ya ku le pa se e ko sau kasi ala kimini ya ke poka ya pues o manino se ko sau kasi ala malau ba inga se ko mai kasi ala kasi o ki pole ora ko sa kasi ya ko sau
kasi ara, fabon. Si fabon pauli. Mino mai. Mino mai. Ya. Sisi mai le malu tatunu. Fasa lau lima fulu male balu. Le au fainga o le malu tatunu ya ila longi atolo sisi mai. Le palo pale ma uma kule va o sini pa mai. Maro ai be. Ko le ki mama me kan fa le ma oi. Maro ai be. E ule me fa ma lo no ko si fa ma. Ai oi o kan fa ma le ko mo. Ele ko ele ko pulang. Kai kala bo mo ko pulang kala bo mo ko. Fangan mesa. Ele wo klo me nga ka fa mai. O ka manga me Ko we ko kama malu ki duanga. o ka mama uleu. Ma ko so. Mongia. Kau solo Kai le wa. Lo que mala Mai ko varia. Ale manga yo fole ingel mo merkas. Sile fiele ko lo kala mama. Ida ngada ingi ko ne si mai. Jadi lo ke mo me la luang ai la lo lang ke de ko wa. Iya. Mo berkas sui malo la ku kala o no ia. Ini korporo ka mo. Nah. O ko ko. Nga mo ke de ko ne mo me la luang ai la. Nalo. Nalo sa. Ele na Samoa na auto fa fonga mai. Love you people overseas. Love Samoa. Love Samoa. Love Samoa. Samoa. Mo Samoa. Ai fa vai le tuolta to tunu. O le tau te fina winga. Ele a meu tonu. Mal me sa o tau no fai. Kau ko ni a pidi la fa. Mala o mai kompa. Ai fa kala o mai o ma ka pule ma ko le wa fu ko lo ngai. E ke ngu ye. Monia. O e mana o fa ngau lo fa. E ai e matua vina moto. Ai mangi ngi fo fanga. Ah. Peila ona fa o fa longo mai kula e pa terminei. Ala nga fa meki lo fa ga la kala ke le lo fa de ko ma. Nga komua. Meki lo fa yo uso ya ko fa la kala ke le lo fa de ko ma. Ka mama ko la au ke mi ko mai. Ya. La uso. Le se so tato e o mautino ma si le fia ma mala nei le upo tu spaia. Le tu se fa toto. Le foi na o le foi sa un mai ele pa le mia. Pa mai o le tu si le fa toto. O lo iai le tu la fongo pito silly. Oina ina sia. E sina sia ele tua. Ole alea. O le fa tu puina le o le feita ngai. Le va uso. Una nasainga. Le va uso. Ah. O langa upu le langa fai. Ma le upu foi le tu spainga. Ngofo fa ali mai ati tato. O ai la le u fa tu pua le face. Apa? Sa number 1. Liuma. E fa ke fuana. Ja. Le o le talamoniana. O le talamoniana o lo pe o voi tu fa fonga mai Samoa. Ya sisile mai o ki foi popol nei o tamalo mal inglesi mal blepe. O ba ko uma o broken English. This man. Irish. Rastafari. Rastafari. Irish Polynesian. Reggae musican. Yes. Ease your mind. Yes. Die for the number one of our country, not the number two. Exactly. Die for number one, not number All two. those people inside this bag. Yeah. Look at that. People that steal the land Look at my that. family. Look at that. Yeah. You're not to. Be careful. Be Policemen is all my people. Yes. My brother, my family. Policemen, you Exactly. Yeah. Only why now. you pay them low bail? Yeah, malo le fa soa. O me silinga. Tolo tamauli, o me sile o fa. I'm ready. Ah, yeah. I'm ready. Ready. Ready for the truth and ready for the right. Want it? Come. Koru le o le lumanari. Puru pure ka o lumanari. Hey. Sa iba control ko le iba. Ia. Mene fo yari o miniskai po poko sa la fa yari ava faki fungala awe o yari kuda e pari. Eia. Marka pungi o nguko ngai miniskai o ngi mako. Eia. Winga singo su es fa vale va ko fa fa ngai mbenga. Eia. Moni. Kuleongo. Se makana ma wake up. Wake up. No salasi in Savai land. Exactly. The land of Savai is belong to the Rimfai Pule. I agree. And every people Matai of Savai. I agree. Salasi go back where they're from. I agree.
Ia lena. O le mau ko inga yaso. Mai le Love you people, love you Samoa overseas. Elenga o. Thank you for supporting. Right. No alamanari o My name is se okay. no sala si No patamai. fight, no O excuse. pilang tipo sa. Ari pano Number 1. no alamanari ocean side no sala si mountain side. Elele umaya pilang. That's right. Ali fai pule That's right. o pulengo. That's exactly right. Fa fiku fa ranu fa fiku. Exactly right. Lorole iki apolo isa ibo. Yeah. Waila suyo saba ile como lo kapingi kala su. Yeah. O la ifo yo. The real evil people in Samoa and the one who cause problems and the violence are in Samoa are the HRPP. O que o fo. Pui le pasai lele. Es su de malo. Male Mai sa HRPP. Ele ila uma auro. Ia. No vai no ala auro no ala. Leo por kia vai ali vai yola. Ia. Le asauro kala. Asauro kala. Ni for mas ngom ki vai popo. Ai. Que sola. Hey. Ko leva ko loka oi. Hey. Inside the back, there's a resound. Exactly. It's a fight or This some is longer. the truth from God. Yeah. Exactly. What the Bible say? O ke mga ofo from wale lo kwa. Au e te mena o fua ele fanua po le mea liua Mea te le tua lua te oi. tua. Au le wa. Na men ko ya apor ko po. Na. Mea Exactly. ke o ki vai o tana kafe ro koko ingo ke ko uri. Exactly. Mea na pota ele va ko ya oi. O le kofi lo ka mama le ko le kofi sa mo me le ko le. Ngongi la ba. Fia suia. Fia suia. Ngongi ya. Come one more time to Savannah and we can show you. Exactly. No. Malo. Malo sanu. Malo sanu. O markai mo mako. Malo sanu. Malo sanu. Make a loaf for the kumu kene. Make a loaf for the kumu la kalaka kene loaf for the kumu mau. Ia waka ko fa ukara. O markai me ko. Say it one more time my uso. For make a loaf for the kumu la kalaka kene loaf for the kumu mau. Ai. Mau la kuwa kene lo kuwa. Make a loaf for ya. Make a loaf for the kumu la kalaka kene lo kuwa kene loaf for the kumu mau. Amen. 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 Ya, olena. Ya, olena wa to sila mai e Ala masal. ngama se upo ka make tolo. Makai Make e fa fa mari. mai Yesu me pupwa. O le fako foi Maria, o fako a ayo a kokoror same ai no mo e de ta. Eu não me acordo Maria. E kokoror same no mo ai kanaka. Kin, malam malaba kamar kol lo korangan ko ingale. Kamar kol kasi ya. O mga kangafa o mana kunga ba ale se kunga ba onan mele. O tikia kano kai. Sa fa kong fader ko ne ya le si mea nga e kang fa kong fader ko ba. nga kangi nga ro le ga ali Ode kamba yang alo ya. O le ile afio le ba. Ia. Ia. Le o ko o ye peli o to tonu le mo fa kasi. Ei. pe mo ye bo fi le liu mai ye ya Every 10 na fine. Every turn la vida. Afia, evi 8. En vez de para spa, Vai jogar PC nesse PC, caixa era uma PC com. Alô, Paco Samor. Alô, pa. Alô, Paco overseas. Love you more people. People in Popo. In Samoa. Ayo ko ming si Sebay. Ayo malama ko kelangonga makulangonga. Mongi lava. Mafia fiar ko ko ayo mai. Sa olele. Ma fi fier koko. Mafia fiar ko ko ayo mai. Ko ko ay kamo ko pera ko ro kingo. Iya. Olha, vai ser. Ia. Nangama ko. Eu morso, morso. Amo ma ko oire ko mingi fa balbale ambai. Ma ko fa. Mori mau ma ko. Menye me ro fa ko le pulu. Ya ele sumu. Da ele yo fi mo se pulu ko ba mo le sumu mo final ko ko ro barfala. O laro na ko. Eh, nanga fa ko ma. Oile kina or ko. Lionga. Leon, al Leon. Oi ai le puru mar pa falo mar ele fa. Ya. Sauna i ai fica com Ko sumai, sau. sumai ka fa mai ko ba mo. Ya. Ai vai eu kama le leonga mai. Ya. O soa. Ya. Ma ko e O sokako. Ele vai. Ioi. O sokako. Ioi. Ai fa manato. Amanhã ka mai le o be careful wala. Be careful. Be careful. O le fa no noanga. Ah.
e te tau na mafau le ita to uso nga ko uso e leo se ko lea po se ngai ai a fa pe kongi ai yo pa la iki o kupela kongi la to e tau na la to si le fiel le o nei le tu pauli po ila wa o ta to uso e te tau na la to fa alo ele tinga le tau te tinga i male ia te tau male me sa mai le ko yo mongi la ba a ole nei le feau ta to uso tau te lo fa tu pole vesi a o se feau ta umo ta to uso toi ma fa ta se lo to ruma lo fa na lo tamama lo tina lang ole men nei o se me lo ele lo to tinga le aso ke fa le aso ke okay moni lava a kangongi ma ko lo ku ya ko o ne ku le ma ko mongi ya e se lo ki ma sa ole le a kangongi ku wa fa pa le mi a ku me fa ka oi ki le fa ko fole me o onga a kafe fo lo maka ke mai ke kangi ia e malingi lo maka ia o lo fa mai lo fa la ku mu ke le lo fa le ko ma mau ke lo mai ku se ku mai ke lo fa lo ku mu e lo la mama lo ku mu malo bauli kasi mai sa ka fa mai malo bauli sau ka fa mai fa mai ka kueba yo tau te lo fa ta to so leo o ta to so mai leo ai o foi ona ta to na I ta to so leo ona ola mala langa e ti ngale me o lo ta to fina o twai nei ta foi la ona lo fa le va felo ai ia langa ola foi lo fa la to te singo la to fa nau e se falau ai fai se ki ia lo fa pena fo ta to lo ta to fa nau e ele nei I nei mamulu atu fa fela ma po ke le ska di fa magia de ai po ska di fa milo is kamor kamela me le po ya pulamo monia ela wa sa o yo po asko inga le fe o speak ia mai male fe mai le tu wai ai le wo lotu satani ma kai suma lima wo lotu satani kai ninge stoi nga lo fai mai ke lo fa yo kwanga ke lo fa le ko mau ia mau la ko ke lo vai ko ma fa la ki lo ko ya monia ma lo so no love you people love you some ainga o mo pa anga mai masangi ia lo fa Ira Bolanisha voi o ke re ku o mo ku kasi ia fa le o le ku la ia ole fai mai ko menia le linga le Willy Fonoti so le kinga kalinga o le pale mia ya o ko ma ko vale le o son wa ta to fa uta la ta to tangata le o ta to ro o Willy Fonki ese vai ese le vai mela io mela ya Louis o le o mau ele va pe le o mau le mo ke ya como ku ya o ku mai ro mo ya mako ya ke o fo mo ki na ko lango la susu ya kurepa ola wa yake ya ela wa yake le susu ma fe ngwa susu ma folo na ko ngwa o nga foi lango la to le lo o le la bebe to I la ma oilia o le la tenga oi ko ni melia me la fa pe nga la ko fa ma fe ngula nga la o ka oi o le la fai ma fe ngula nga la o ka mongia oi fai pela la ko luenga lo susu ma ka fai pungi le me moni lango la ku le la bebe ko le mera ai a o la ke me e o le ungo le mea o ke ka kingo aku e o la fi ele me la fi ai ai caro sia ia mau lo le pu la fi ke mama le tomatare la fi con ke mama le o kingo ma ango ka kan o ki ngai to fenga ka ngo ate ku pe ko wa fe mo ku wa ko wisi mo ko a o lo kingo e me fenga mo fa pele ka alo ke mala ya fa pele ka ko fa ma fa le ke sua fa kula e pan wa ini sakpa mala le ya mo fa pele ka ko fa ma fa ka mama le sa ku pale ele fa pele se kala se ko fa ma fa ka ma ka pa sa mo dia o loko
Ma, nga kaya ini ya pirisi. Kai foi aqui vai por le fate nga un fason. O man malam. Samoa. Au kanga ka kong ai un ai. Kada itu fiu. Ele fa pelear kalar ko fama fa kanga kapa musalong. Marie Nang ele fa pelear se ungo kalar mas. Ako mga camera. Sa ko de fa kalar. Wa o camera. Ele fa pelear se kalar ko se ungo kalar. O mena mo be fai upu. E fai kalar mo fai upu. Malia le fingar mar ko fama ko mae wa. Le ma no se mo o fe foi ai. Ia na. Ole na o tau fa fo. Mas mai de por nge fi. Alo fa mo o ko. Ia, ole na o tau fa fo mai. I manatu foi malangona ole afionga nei salonga. Ini si foi o usom ole afionga nei salonga. Ele se senga male loto ki fai popo. O tau la le tau te o tau ie tau te fai tio mai mapungi pungi le mea monia. A fai mo ki ngā kalinga li wili. Aku lai pa. Fai aku lai pa ayake mai il fam sunga la solutu fitu. Ole ma singa nei. Awan sola. Fai aku lai pa. A fai enko wake. O mai ile asol fam sinonga. A wake sola. Langa ile va pe o se kuari ku lai pa. Ele o se kuari ku lai pa. Wa fai o kong fikinga mau fa fikinga mau wala fa pio mau wala fa ko fa balea. I fa pe ayo ko nga o ko ke boko ko Samoa. No. Give a bubble the man with the broken English, and I want to educate you and straight up to you. And I will say something to the church as well. I will say something to the church as well, because this justice is unrighteous. A woman ko ilumo la fiong pa yo le ko ilumo lo fam singonga. O fam singonga la fai. E fai la mi kongo. Ia ko angala la fi ka milo mago la ko. God will catch you anyway. And all people will support people who supporting Kulaipa and HRPP. Guess what? There will be a time to come that you're gonna hide in your home and you can't do anything because it's coming to you. The truth is coming to you. This is Kivai Popo. As I said many times, I don't care about death and living. Wo sawo ke oki a ko fi ma fanga le ulu ko malo ile kai ke. Ai loe sa mole me moni. Mai sa loko sa mole me pepelo le ko ke faia. O kilo anko gruanga lau kulepa. Onga o au me balea ma ko me aleanga ia sa ko faia ilo anko ulanga lau. Suer kusinga. Mai e kaonga mai sei. Ila so ka mam singonga. Lau fa ko e fa mo nguku. Le masini mai e runga kula ko le sini kula fo mo runga. La fa pena ia. Ai o ia e pule kula fo. Ma ia fa ka fili sa ngoa I kongo olo kan Samoa. Le ri ko le pa. Le ku le pa. Le ai le awange e se seri merna. Ia e kaonga me ka fa msinga la solusu fiko basinge. La ngai kele kaonga me ka fa msinga ila solusu le mena ke abo. Wa ba ese la solusu ngo. Asa ka nga fa ka fa msinga. Sa ka nga e kaonga mai. Ma sa ka ka fo ile fa msingo. Ile ka fa msinga. O nga ba ku sai. E sai mai lo ponga ua. Ase kongi o ka fa ngaka. Awa ko ka alo mai le olo ka. Awa ko ka alo e Samoa. Awa. Langa olo ki kufa kasi Samoa. Ai olo e lolo me ko ke o ya. Deu fa kwai. Fai le fa msingonga ile amio kongo le kua. O nga file mule me uma. Ia fefe le kua. Au ko ke fefe kanaka. Nanga ele ba ku le kua se e ko ke manga vainga. Ele ba ku e kula e pa se e ko ke manga vainga le kua nga ba ku e ko ke manga vainga. Yes, ila fear le mangingo le menga. Amin Samoa. All those cowards nga go fai menga ya kulepa. Ya ki vai popo sa fa sa ngai makulepa. Ale wo sa fa sa makulepa. Where are you guys? I need your guns to point at me and shoot me. I want to die in here. Ayelanko wake. Come and show your face. Don't just talk and cower behind the keyboards, warrior. I'm not relying on anyone else. I'll go by myself and I'll go anywhere I want it. Anyway, you're just talking, but do nothing. I do know. Yeah. When you're thinking of that, God will thinking of you. You better be careful. It's coming right now. It's coming. Now. Yeah. I need you now. It's coming. Anyway,
Say hello and say goodbye to everyone of Samoa watching our live right now here in Salonga. And if you want to attack us in Salonga, we are here, we're waiting. You, the Kuila Epasai Lele, and Eddie HPP. Koe sau kasi ala. Koe sau kasi ala. Ya, okay. Pato fatu ye. Alo fatela tu mo to Samoa. E alo fatu. Le to tamauli ya Samoa toa. Ai leo le HPP mo kule ba. O le fatu le madie foi e kokoro sami foro mataka. Ia. O le madie, nga ko le mo madie. E kokoro sami pera la oa. Ngai ai marmaka. Yep. Bless. Yeah, bless anyway. Yes, bless he. Bless anyway. Okay. Ame masuis para mio sa ku ere suir para mio santo. Ah. Ole la ngono la tu e suir para mia. Ya awal susu umi. Ya awal susu folo. Susu povi, awal susu. Susu ma feangu. Okay. Alo fatela mo to from here ya. Ai mai se na ia o uso a fai ba. Sometimes. Ay.